anăm jat kơ mơ̆n. Či hmâo dih, brŭ dih. Hmâo soh anai. Hit dong. Jơlan anai rai phara, sơdih hmâo ră anai, ngĭ rai. Ia, anŭn. Nao ră anai lĕ, pơ đĭ sŏng lĕ. Đe lĕ, ia nao lĕ. Ƀing čăm lui ngui, lu lui ngui, ia nao. Ia nao lăk lah. Ƀing wang. Dŏp kơ thă ƀing lăng anai. Ia. Đây gạch này nè, lại đây gạch này. Tŭk kơ thun đi, jat đi. Lŏn anai, hmâo ih jat jăk ih, tơ rŏ ƀu kiao, ƀu kĕt, ƀu rŏk ôh. Ka kơ samơ̆ kar anai weh krô anai. Dih, plơi mơ̆n dih. Dih. Jơlan thâo anai mă, kâo čang jơlan dih phara dih. Lu jơlan dih. Ba ča lĕ ñu anŭn đĭ mơ̆. Ak tê kač anŭn lah. Mă lĕ ta ak anŭn kač anŭn. Čơ̆ hiam kơ čơ̆ anŭn ƀu kiao, ƀu gĕt nung. biă ră anai. Ô, blŭt yơh kơ anai, ôm ti huai ôm. Anai blŭt yơh. Bai, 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 bai. Biă anăm anŭn. Kơ hĕ, kơ hĕ. Ê, đi sang anai đi. Sao ñu nă. Năng sao ñu. Đŏk kơ anai, ƀu dih sao ñu. Tơ̆ng lĕ. Ê, khua. Anai, kơ pioh dih, pioh ƀơi anai. Anai, sek anai. Kơ hĕ. Rai yơh. Kơ hĕ. Tŏk anai, tŏk anai, tŏk anai, tŏk anai. Mơi măt wơ̆t đŭt pơglan. Dê, dê. Ui, pô ñu nă, bơ, Bình Dương. Hari rai rai eng anai anai. Plĕ tah, plĕ oh. Plĕ tah, plĕ oh hă. Anai, anai čuh mô, čuh pui anai rai lĕ, soi thŭn, soi blan. Hăm hă mrơ̆k ta dêh anai tơm tih mă hă. Mrơ̆k dêh anai hă. Kơ ră, kơ hĕ anai. Ama Wila. Ama Lĕ, Miun. Bình Dương anai anai. Plĕ oh, plĕ tah anai. Hello, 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 mơi kruh rai anai čuh mô, čuh bui yơh. Lăng wĕ anai čuh mô, čuh bui anai anai. Anai Bình Dương anai anai. Pơ Abrê tahan Bình Dương. Ang al, ang al, mă ngăn yơh rê. Mă ngăn yơh. Lăng yơh, yă thê wă, găt ih mra ñu mơi wă. Ơ, mă ngăn yơh. Ơ, lah, ơ, lah, ơ, lah. Pơđap đơi. Anai, anai hăng čuh bui anai, anai. Anai blơi mô dih lĕ, sang. Ơ, anai. Sang anai blơi mô. Ur. Blơi bui mô, anai čuh lĕ, blơi. Anai lĕ Maria, arăng anai lĕ mă gin hăp hă? Mă ta mơi tơ kơ, lĕ oh, lĕ tah. Pơ̆n ta tơ yŏk ñu anai. Simon ta ñu Heri anai. Yua kơ anai pơkŏn anai ta blơi. Lĕ tah, lĕ oh anai. Kâo huă kâo anai. Đŏng čĭt anai. Pô ñu ră. Lơ ha ƀơ̆ng sam, ƀơ̆ng sam mă. Sam mơi rŏ. Mleh, anai rŏ. Yang djă rơphao yơh ta. Djă rơphao yơh, ču ñu anai, pô ñu anai. Quay anai bơnă. Ană Grai mơ̆ng Vancouver, mơ̆ng Kamloops, rai blơi. Blơi mô, blơi bui. Ang al, ang al, ba rơgoh ană bă ñu anai. Nă kơ lĕ anŭn ƀă lĕ mơ̆n gơ̆, huă ih, huă lĕ mĭ mŭn gơ̆ ñan. Nă biă kơ rôh yơh. Kâo dŏ pơ dih. Anai kơ lĕ hăm. Čơ ƀôn kơi anai anŭn thâo ñan rơ̆. Mă hiăp ôh. Mă hiăp lah dua kơi anai anŭn mơ̆ng iă pha grê pha bol. Mơnuih đĭ hrŏm tah hăm lĕ. Ƀing bơ̆t đăp mă đĭ hrŏm tah. Đĭ kơ. Wơ̆t nao wơ̆t rai, wơ̆t, wơ̆t rai. Kah yơh tŏ anai ča anai ta. Kơ ta đĭ pă pă mơ̆n. Ñă glan yơh kơ lĕ anai, mơi anai ñă glan yơh, dar, dar rai, dar, dar rai. Hia bơ̆k ta tăn đĕč hăm lĕ. Hia klai ôh, mơi klai wơr klai pơtih ta klai, ƀuh. Wơr, ƀuh, wơr klai. Ta kơ bơ̆k rai. Kơ bơ̆k đĕč mơ̆ tŏ anai, ôh mă đĕč ih ôh hăm, nap đĕ lah. Ñă lah. Mă ôh glan pơtih phara. Rai khăm lŭk ñu glan ñu phara yơh, anŭn nă. Anai, kơ rai mơ̆ng ta tih anai glan kơ phara yơh. Kơ rai mơ̆ng ta rai glan phara, anai ôh ñă lĕ. Kâo čang gŏp rong wê. Rong wê, kâo nă. Dih, anai mă bui yơh. Anai, kâo anai kuai čĕ yơh. Năng sa kâo mă bui dih. Tui, anai bui anai dih. Mă phan, anai glai anai hŏ, kâo kuai rai glai anai. Ak dih. Glai anai ak tăt dih, năng anai mơ̆ ñu dih dih. Klăč hĭ mơ̆ ñu ră. Pơ dih mơ̆ ñu dŏ anai. Anai kâo kuai rai kơ anai, anai ƀing ayŏng adơi ta mơ̆ng Nguyễn Khả Vơ, mơ̆ng khăm lŭk dih rai anai. Dih, bră anai dih. Pơ anai hmâo ăt, hmâo čar, hmâo hơget ôh pơ anai anai. Anai rŏn.